Tini chini Gurudon bisio YTF bai tul duijak, tul duijak, ma twijak panda. Hwnkhe o panda o je Bubagrani ideology no hamjagwi, tai Bubagrani thansa no naharwi chini Tiprasa rok tabuk twrwk twrwk khe thansa ni mari o phai tongo. Tai chini o Gurudon bisio Bubagrano hamjagwi, YTF ni samung tangmano chajagwi hamjagwi chini oro phaikha BJP party ni wngwi chini aro phaikha YTF bai join wng phaikha, char poribar tai satta voter. Borok sat, mane chini Bubagrani ideology no hamjagwi borok tini chwng bai join khai phaikha. Bongni khuktwino norok khnai mannai, borok bo norokno sai khna rwano, borok chini Tipra Motha o joining khai phaikha YTF ni wngwi. ধন্যবাদ। Hambai. আজকে আজ গুরুদন বিসির অন্তর্গত খগেন্দ্র রাজাপাড়ায় আমরা ওয়াইটিএফ তরফ থেকে একটা সভা করি। সেই সভাতে আজকে আমাদের তিপ্রা মথাতে বুবাগ্রার যে আদর্শ, আমরা তিপ্রা মথার আদর্শ, থানচা, একতা, সেই আদর্শতে অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের তিপ্রা মথাতে বিজেপি থেকে চার পরিবারের সাতজন ভোটার আজকে জয়েন করেছে। তাদেরকে আমি স্বাগত জানাই যে আমরা আগামী দিনেও এক হয়ে আমাদের যে মেইন স্বপ্ন গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড, তার জন্য আমরা আন্দোলন করব এবং আমাদের এই স্বপ্নটাকে পূরণ করার জন্য আমরা সাথে লড়াই করব। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। Wngkha Jonmojoy. Oroni phaikha BJP ni. BJP ni phaikha, oroni Tipra Motha no chajagwi phaikha. Oroni. Oroni phaikha. Hwnkhe norok busuk busuk joining khaikha, busuk borok join khaikha? Mane tini join khaimani? Char poribar. Tai voter khe busuk? Satta voter. Sat voter. Hambai jotono.